ra laimi caan chung zongah kan dihlak te online in hmunkhat te ah Pathian thangṭhat ṭinak caan kan hman khawhnak ding caah nan dihlak te kan in sawm hna. Kan hnung ah caan zeimawzat a luan cia ah kan senior pastor nih a kan dam lo tak tikah kan lungre thei ngaingai hna, kan ngaih a chia, chambau ngai in kan um kan ti. Pathian nih pumpak cio Khrihfabu pi nan thlacamnak a ngaih i nihin ni ahcun cholam panh ziahmah tein um caah kan i lawm tuk. Pathian zong kan thangṭhat. Cu lio ah assistant pastor le a chungkhar zong a innchungnu zong damlo nan um ṭhan tikah Khrihfabu kan chambau ngaingai. Tuchun Pathian thangṭhatnak hmun ah pastor pakhat zong nih an kan ṭhutpi lo tikah minung lei kam cun ngaih hna chia phunphun te khi khuaruah ding khi an chuak i lungnuam lo tein kan um. Online service a voikhatnak kan thawk zong si fawn i tlamtlin lonak chambaunak tampi a um. A zeiti si hmanh ah Pathian tu nih lam kan hruai cio seh. Kan si khawh ning te tu in online service in kan dihlak kan zumhnak le thazaang la ṭi ko hna si ti kha van in sawm hna kan duh. Biatak tein thla kan cam hna lai. Cu hlan zong nan cam bantuk tein kan cam cuahmah lai i Pathian nih kan caah a za a ti caan phan te ko lai. Kan dihlak tein hika hmun ah lunglawm thanuam taktak in hmunkhat te ah Pathian kan thangṭhat caan a phan te ko lai ti kha zumhnak nganpi he thachia lo tein thla tu cam ko hna sih ti zong sawm kan duh hna. Kan Khrihfabu chungah atu lio mizaw tam ngaite kan nei. Pumpak an min zong chim cawk ding a si lo men lai. A theih zong kan i thei thlu lo men lai i Khrihfabu chung a zawmi vialte caah thla kan cam lai. Kan pastor te pahnih caah thla kan cam lai. Atu lio ah cikcin thlacamnak zong in mi tampi nih dongcat lo tein thla an cam cuahmah i Pathian nih hi vialte kan thlacamnak hi nikhat caan khat ahcun tling tein a kan leh caan kha mit hmuh kut tong kan phan te ko lai ti kha ruahchannak nganpi kan nei ko. Thawngthanhtu nih tlamtling deuh in Khrihfabu kong he pehtlai in kan dirhmun tete he pehtlai chim a duhmi tete tling deuh tein a kan chim te lai i caan tlai ka si caah tam tuk caan la loin hramthawknak ah kan Bible chirhchan ka van rel lai i hramthawk thlacamtu Pu Sui Bik Lian kha zaangfahnak tein cung a rak kai cia law ka kam hrawng te a rak i dir cia law Bible cacang hmunkhat te ka van rel ta lai. Cun Bawipa nih cun, Zeitluk in dah ka mi hna nih Izipt ram ah temhinnak an huah ti kha fiang tein ka hmuh cang. A hremtu hna nih an cung i rian fak an khinh hna ruang i bawmhnak hal in an ainak kha ka theih. An nganfahnak cu ka hngalh dih cikcek, a ti. Nihin ni ah zumtu Khrihfami hna, Pathian fale hna, zawtnak rai ruangah hmunkip kakip in pumpak in, innchungkhar in, Khrihfabu in, khua in, tlang in, ram kip in vawlei pumpi kan aihramnak vialte hi Pathian nih thei lo ngai lo in a um hrimhrim lai lo. Israel mi hna Izipt ram i an ṭah aihramnak thawng a theih bantuk tein Pathian nih kan aihramnak, kan thlacamnak kan theihpiak ko lai. Nikhat caan khat ahcun Pathian nih hi chung hin luatnak zong a kan pek te ko lai ti kha mah hi Bible chirhchan te hin van lak ka duhmi si. Hramthok thlacamtu kan van sawm lai. Pathian sinah thlacam hna usih. Zungzal dawtnak in a khatmi kan biakmi kan Pathian nung a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat um ko seh. Bawipa zarhkhat chung kan nunnak lam na kan hruai i tuzing Sunday ni zongah nangmah thangṭhat kho ṭhan ding le Bawipa caan hmang kho ṭhan ding in hi vial minung na hmai kan rak kan chuahter caah kan i lawm tuk hringhran. Atu zong Bawipa online service in pumhnak caan kan thawk ṭhan cang lai. Ka Pathian nung minung nih cun kan duh lo sihmanhsehlaw nangmah khuakhan ning a si caah kannih nih el awk a ṭha hrimhrim lo. Bawipa hi service caan kan hmannak ah Bawipa hika hin caan hmangtu dihlak hramthok thlacam in donghnak thlacam tiang kan nunnak Bawipa nangmah kut chungah kan in chanh. Ka Pathian nung kan caan chungah vawlei nih a chuahpi mi hnahnawhnak buainak harnak chungin kan khamh hram ko ti na sinah zaangfah kan in nawl. Caan hmangtu dihlak kan nunnak Bawipa nangmah kut ah kan in chanh. A hlei khun in Bawipa tu zing caan ah na thawngṭha chimtu ding, na salpa a nunnak siseh, a hmurka siseh a chim dingmi bia dihlak Bawipa nangmah sinah kan in chanh. A chim tikah Bawipa mipi kan ca dihlak ah ka Pathian nung thlarau thazaang a takin kan lak khawhnak thawngṭha bia a si khawh nakhnga a nunnak a chim ding ai timhtuahnak zeizong vialte nangmah kut chung kan in chanh. A tang rihmi kan caan kan nunnak kan zeizong te nangmah kut chungah chanh in thihnak a tho ṭhanmi a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih na min thiang ah lunglawm tein thla kan cam kan hal kan pang Pathian nung. Amen. Church chairman thawngthanh ding kan sawm lai i thawngthanh khawh i solo kha tlam a tlin lai lo caah chawcha thlacam nih a van peh lai i kha tang kha kanmah le caan cio te ah dir khawh kan van i zuam te hna lai ti kha Bawi Khrih min kan sawm hna. Thawngthanhnak in kan caan tawite kan van peh ta rih hna lai. Hika hin pumh a kan hruaitu kan vice chairman siseh hramthok thla kan campiaktu Pu Si Bik Lian Bawi Ṭha pa na cungah kan i lawm tuk. Thla na cammi kan i lunghmuih tling tuk hringhran le dawh tein na kan campiak i kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. Kan service hi hi pin lei zeitluk in a va ṭhat lo hmanh ah zeitluk in dah Pathian bochannak he hram kan thok i thla na kan campiakmi kha a sunlawinak a thangṭhatnak kan thoknak ah a sunlawinak langhtertu pakhat a rak si. Thazaang tampi na kan pek ti kha hmasa te van chim ka duh. Tuchun zong online service tuah kho dingin Bawipa nih caan ṭha a kan pek caah caan ṭha a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Online kan i pumh hi cheukhat kan caah cun a thawt kan thei ti rua lo tiah kan ruah i online service van ser ding ṭhan zong hi kan thachiatnak tampi a um. Hi bantuk lio zongah teiman thluk tein Pathian duhnak taktak he online service in inn lei ah a rak i teltu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Caan thia hi Khrihfabu member kan tam pah tikah cun kum khat ah voikhat hna kan ting, a ting lo zong kan um lai. Ai nolhmi zong khua caan ahcun ai nolh sualmi zong kan um lai. Cu bantuk lio ahcun caan kan i thiah tikah caan upat tein a van ra kho lengmangmi nan cungah kan i lawm tuk. Caan a neimi hika hin media lei in siseh caan kan in thiah ciomi hna caan upatnak he a rami nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Media lei zong zaangfahnak tein nan thlahmi kha a thiam lo deuhmi hna an um sual ah Viber hei ti bantuk zong kha kan nu le kan pa le upa deuh Facebook, YouTube a ti kho lo deuhmi ca thlah khawh a si ahcun hei thlah piak rih te ko hna u law ti zong kha ka van in nawl ta hna. Zawtnak COVID-19 hi a karh ngai i Ohio zong level 4 ah kan um i thinphang ngaimi dirhmun ah kan um. Case tharmi hi tampi a um. Cu bantuk lio ahcun Bawipa nih a kan zaangfah i hi bantukin kan zaw ko kan fak ko atu ah sihmanhsehlaw thihnak darkhing taktak a kan tlaihpiaktu hi Bawipa a si i nihin hna hi service hmang kho in Pathian nih caan ṭha a kan pek tikah hin kan i lawmh tuk awk si ko ti kha a hmasa te zongah hin van chim kan van duh. Zawtnak a karh tuk caah kan hnu ah upa meeting kan tuah i a zei si hmanh ah i ralrin hi kan ti khawh tawk i ralrin hi a biapi ko an ti caah khan tuchun te zong hi online service kan van thoknak si ti te zong kha hika te hin van in thanh ta hna kan van duh. Online service a si tikah cu hlan punghman ning tein thawhlawm peknak cheuhra cheukhat peknak tu cu biakinn ah upa nih kan hngah lai i punghman ning te khan van pek si ko lai ti te zong kha hika zawn hin thawng van in thanh hna kan van duh. Minung program cu minung nih kan suah i program cu Pathian hna a tlak lo le Pathian nih a rem a ti lo cu a tling kho lo. Minung kan program cun nizan ah khan kan kan ECBC Central kha luhnak tuah ding kan i tim. Nihin ah hin assistant pastor ordination tuah ding kan i tim. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a rem a ti lo caah inn zong kan lut kho lo i ordination zong kan tuah kho lo. Pathian tu nih caan a rem bik, a ṭha bik timi a kan serpiak ṭhan te lai ti kha kan thlacamnak a si. Senior pastor sizung ah a it ko. Assistant te nupa zong atu an dam lo tikah hin kan lungre a thei taktak. Arfa tete a pi nih a thihtak hna bantukin atu lio tiah ECBC Khrihfabu hi hruaitu a nei lomi, a hruaitu nih a nunpi lomi ngakṭah bantukin atu kan dirhmun khi a si. Sihmanhsehlaw hi bantuk lio ah kan lungder hlah seh, kan tha chia hlah seh. Thla nan cam i thla kan cam i senior zong ṭhatlei a panh. Pathian nih damnak a pek ko lai. Assistant te nupa zong dam lei an panh. Damlo zawtfak dang tete hika hin kan pum hruaitu nih vice chairman nih a chim bantukin kan in theih lomi hna zong nan um lai. Kan in theihmi hna zong nan um lai, nan min kan van chim kho lo. Thla kan in campiak hna. Nan lungder hrimhrim hlah seh. Bawipa nih damnak an pek ko hna lai. Laitlang khua hnika tiang a kan chiatu Malaysia ram ah siseh, ramri ah kan tannak vialte ṭihnung chung zongah a rak kan khamhtu kha Bawipa a si ko. Nihin tiang COVID-19 a kum in kal cang, nihin tiang a kan vengtu le a kan khamhtu Bawipa a si ko ti kha kan lungthin ah ṭhawnnak, lungthin ṭhawnnak nei hna usih law Bawipa nih a kan ven ko lai ti kha hnangamnak i pe ko hna usih ti zong kha van chim ka duh. Nizan ti ni tiah umang siseh, upat lei an si, custodian Samuel pu siseh an dam lo tikah kan hong lau chinchin nain fak tuk in atu tiang ahcun kan kan tuar khawh pah ko ti kha phone kan i chawnh tikah an chim i fak tuk lo te i a zawmi zong kha an um i Pathian nih a zawmi vialte zong sizung phan tlak le fak, fak tuk i zaw lo tein tu in in domhtlai hna selaw damnak in pe ko hna seh ti kha van chim kan van duh hika hmun te hin Bawipa nih damnak in pe hram ko hna seh. Kan lungre a thei kan awlok a chon tikah khin chimh ding dang kan nei lo. Zumtu nih cun Pathian lawnglawng kha kan chimh ding kha si ko. Ei cu he pehtlai cun kan duh ning in thlacam hmanh kan thiam lo, a chimh zia hmanh khi kan thiam lai lo. Sihmanhsehlaw Khrihfabu nih kanmah le kan khap tawk tein hi tluk dirhmun kan phak ṭhan tikah hin cikcin thlacam tal kan thok ṭhan ko lo ti kha Khrihfabu nih upa nih an ruah tikah cikcin thlacam te zong program kan van suai i hi cikcin thlacamnak program ah ṭuanvo kan khinhmi hna upa Peter Cung Hup, upa Van Ṭha Ceu zong thil zaang te thil fate a lo nain rianrit taktak kan khinhmi hna khi a si. I tlamtling tein an kan tawlrel piak, a kan hruaitu an cungah kan i lawm tuk. Cu lawng a si lo. Khrihfabu ca khuatlang caah hi zawtnak hri le rai caah dam lomi caah tiin hi cikcin thlacam program ah tel duhnak lungput a nei i thla a cammi nan cungah kan i lawm tuk. Hruaitu siseh, thlacam ah ai telmi nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak le tampi in pe ko hna seh ti zong kha hika hmun tein van chim kan duh. Keimah ka thinlung put te ahcun ka chim ko lai i hi dirhmun kan phak ahcun thlacam ahhin kan Khrihfabu bu ning pin tel nan duh lai tiah kan ruah nain min a pemi cu kan tlawm bak. Min nan pek lo zongah cam cun nan rak cam lai. Sinain program ah i tel ve i hi program ah na um ve kha a rak sunglawi tuk ko. Nan i tel lomi cu tu cu keimah lungput ahcun zakhat ah zakhat in kan cam rua lai i minute pakul cio hmanh kan ting lai lo ti tluk in kan ruah nain kan tam lomi belte cu thlacam kan daithlang deuh sual maw ti kha ka ruat i ka lung a ṭha lo. Sihmanhsehlaw a camtu nih an kan campiak, min nan pek lo zongah nan cam cio ko i Pathian nih kan caah a ṭha bik in a kan leh ko lai i kan pastor te zong an dam lai, mizaw vialte zong nan dam ko lai. Kan Khrihfabu zong Bawipa nih caan ṭha kan pek ṭhan lai i thla kan camnak a kan theihpiak lai i minung program si ti loin Pathian program in central zong sunglawi tein member zong nan dam dih lai, pastor te zong an dam lai, kan lut te ko lai ti kha hika hmun te hin lungṭhawnnak van in pek hna ka duhmi si. Hika hin Christmas ni le thla kan nei. Atu ah pum hmanh kan van i pum kho lo, online service lawng si sihmanhsehlaw ni le caan kan van neih ziahmah tikah mino nih zeiti dirhmun kan va si tal ah kan tuah tawn ning tein tiah Christmas inn ṭamhnak te zong pilpit ah dawh taktak in nan rak kan ṭamhpiaknak cungah kan i lawm tuk. Mino a cawlcangtu le a kan tawlreltu nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Cheuhra cheukhat building ca siseh tuzing tiang hi nan van thlak lengmang kan i lawm tuk. Kan hnu ah khan Treasurer nih Church Council meeting si lai kan ti i ṭha tein phaisa cazin a van tuah i kan hnu zarh ah khan kan i tinhmi tingriat cu Bawipa nih a kan tlinhter cang ti kha hika hmun hin thawng van in thanh hna kan van duh. Bawipa lianngannak hi kan cungah ai phuang. Petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih let tampi thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan i tinh ning nak leng hin thong 60 thong 70 Bawipa nih a kan pek ko lai ti hi atu ning te cun kan i ruahchan ti zong kha hika hmun te hin van chim kan van duh. Tuchun ah caan a hmangtu Emily pa hna voikhatnak te thawngṭha chim a van hman a si i Hi bantuk lio ah mi tampi van i pum i amah ca zongah sunglawi a ngai ta tu ca zongah sunglawi ding kha kan lungchung te cun sadu kan that nain hi bantukin thil ai thlen tikah hin khatlei kam in minung sinak cun mithmai zong a van i khap lo nain zei si hmanh ah kan chimmi kha minung mithmai ṭhatnak ah kan chimmi si lo i Pathian sinah thazaang laknak ca si ko caah khan caan a neitu zong nih kan ruat thiam u law nan chimmi tu kha ngaitu kan dihlak member caah Bawipa nih thazaang kan i laknak caah thlaw kan chuahpiak ko seh ti zong kha hika hmun te hin van chim kan van duh. ECBC Khrihfabu nan dihlak zarkhat chung nan nunnak zongah Bawipa nih himnak luatnak damnak in pe hna selaw hmaizarh zong online service ah hin sunglawi tein atu ah ai tel rih lomi zong tam deuh kan i tel khawhnak dingah nan chungkhar cio Bawipa nih a thluachuah he lam in hruai ko hna seh. Nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa thluachuahnak in pe hna seh. Pathian hmaiah kun hna usih. Dawtnak dong lo kan nunnak ni fatin lam a kan hruai i nihin ni caan tiang zong kan sin a um zungzal tu kan Pathian a hmaisa bik ah na min thiang kan in thangṭhat ko. Kan khuatlang Khrihfabu caan a ṭha i nihin ni ah kan thihnak darkhing na kan tlaihpiak. Online tin nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha na kan pekmi cungah ka Pa kan i lawm tuk. Na sinah lawmhnak bia kan chim ṭhan. Ka Pa, rianṭuantu vialte hna nangmah nih damnak, cahnak ṭhawnnak, ṭuan kawl khawhnak na kan pek i tuzing caan ah nangmah sinah cheuhra cheukhat siseh, kutput thawhlawm in siseh, building saknak in siseh, mission caan siseh, a dangdang nangmah sinah kan rak put ṭhan cang. Hi thawhlawm te hi nangmah nih thluachuahnak kan pek piak law, ka Pa an kalnak cio thlaici ṭha bantuk in theipar ṭha a chuahtertu na chawva si khawhnak kha nang nih thluachuahnak kan pek piak ko. Ka pa cu lawng si loin petu vialte hna chungkhar pumpak nunnak ah na thluachuahnak a thar in tlung sehlaw taksa thinlung thlarau damnak a thar in tlung ṭhan ko seh. Kan nunnak kan chawva kan caan na kut thiang kan in chanh thihnak an tho ṭhanmi Jesuh na min in lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Pathian khuakhan hi kan ca theithiam a har e. Hlawhtlinnak kan ruahchan, zatlaknak kan ton, damnak kan hal i zawtfahnak a tlung. Pathian remruat khuakhan pom thiam a har e. Kan zumhfehnak le kan nun ṭhennak ca kan tuar hi a ṭha. sen na beidongnak i a mui ceu a kan hmuhter. Bawipa khua khan a ṭha turun kan caah. Zumhnak in kan pa Daniel, Job, Joseph hna nih an zulṭahnak lamthluan an ke ne zul si. A donghnak ahcun Bawipa nih a cawisan hna. Ṭah hmasa lawm hmanung zumtu lam a si. Kan zumhfehnak le kan nun ṭhennak ca kan tuar hi a ṭha. Pathian nih a kan sen hnabei donghnak in a mui ceu a kan hmuhter. Bawipa khua khan a ṭha a turun kan caah. Kan duh kan halmi Bawipa nih a kan pek cu amah philh ṭhannak le phorhlawtnak kan hman. Tangdor nun ngei in nunzia thiamnak caah chimhhrin le dantatnak ton zong hi a ṭha. Kan zumhfehnak le kan nun ṭhennak ca kan tuar hi a ṭha. Pathian nih a kan sen hnabei donghnak nih a mui ceu a kan hmuhter. Bawipa khua khan a ṭha a turun kan caah. Bawipa nih sunparnak ka piak ko seh. Thla kan cam hna lai. Dawtnak khatmi kan biakmi kan Pathian, kan phut lo kan tawk lo in ni ceu dawh ni sunglawi na thawh ṭhan ni thiang dam te na kan phakter caah na min kan thangṭhat i na sinah lawmhnak bia kan chim. Dawtu kan biakmi kan Pathian tuchun ah hin ka zoh hmanh minung hmai ah siseh nangmah hmai ah siseh a tling lo i Bawipa sualnak le palhnak a khatmi ka si ko. Bawipa ka sualnak hi ka ngaithiam lo ka hmuhpiak hrim sawh hlah. Tuchun ah Khrihfabu aiawh in Bawipa na hmai ah ka kun i Bawipa thlacam ka duh. Dawtu ka biakmi ka Pathian kan Khrihfabu chungah a zaw i a fak i a dam lomi vialte Bawipa a kan hmutu a kan theitu nangmah na si. Tuchun ah hin na sinah thla kan cam. Dawtu kan biakmi kan Pathian kan zawnak le kan fahnak kan damlonak vialte hi Bawipa nangmah na bia ka khat ah damnak um ti kan hngalh caah na min in damnak kan hmuh khawhnak hnga ding ca le cahnak ṭhawnnak kan hmuh khawhnak hnga ding ca Bawipa damnak an kan petu nangmah hong si ko tin sinah thla kan cam. Tuchun ah kan Khrihfabu chungah hin a zawmi hi Bawipa kan tam ngaingai. An min kan chim kho ni lai lo sihmanhsehlaw an zawtnak an fahnak an damlonak cio ah na thlarau in leng hna law tuchun ah Bawipa zaw in fak in dam lo hmanh hna seh. Thaizing ah lunglawm tein damnak an hmuh i na hmai i lunglawmhnak kan chim ṭhan khawh nakhnga ding caan sinah thla kan cam ko. A bik in senior kan pastor hna zong lungre thei tuk in kan um. Bawipa kan van a sang. Sihmanhsehlaw Bawipa, miphun nih Khrihfabu nih a caah thla kan camnak aw kha Bawipa na kan theihpiak i nihin ni ahcun Bawipa dam deuh in a nunnak thlaw na chuah i lam na hruaimi kan hmuh tikah na sinah kan i lawm i Bawipa na min kan thangṭhat ko. A tang rihmi caan chung zongah Bawipa nangmah damnak tlamtling taktak van pe law hi ka hin Khrihfabu kan caah turun hna kan caah thlarau ti le rawl petu Bawipa na sal ṭha nangmah nih van dirter ṭhan ko ti zong na sinah thla kan cam. Bawipa a innchung nu le fale hna zong Bawipa an li an leng an thla kam an lungre a thei. Na thlarau in Bawipa nangmah an umpi hna. An ngaihchiatnak, an lungfahnak, an len an thlakamnak ah him Bawipa nangmah na thazaang pe hna law nangmah na min in a hnem khomi an si khawh nakhnga ding caah na sinah thla kan cam ko. Assistant pastor le innchung nu zong Bawipa an dam lo tikah Bawipa kan lungre a thei. Kan tuahpiak khawhmi hna zeihmanh a um lo. Sihmanhsehlaw Bawipa an ca na sinah thla kan campiak hna. An zawtnak an fa an dam lonak ah hin Bawipa nangmah vai lang law an dinmi si le ai ah Bawipa an dinmi ti le rawl ah an eimi ti le rawl ah Bawipa nangmah nih thlaw na chuah i assistant le an nu nih rauhhlang tiah damnak an hmuh khawh nakhnga ding caah le hi ka hin turun hna kan sinah Bawipa lawmhnak bia an chim i na hmai ah lawmhnak bia an chim i turun hna kan ca thlarau ti rawl Bawipa pe ṭhan khotu dirhmun ah an dir khawh nakhnga ding caah an ca thla kan campiak hna. An zawtnak an fahnak an damlonak vialte tu chun ah Bawipa nangmah na van tei piak hna na damnak van pe ko hna ti an ca thla kan cam. Dawtu kan biakmi kan Pathian kan Khrihfabu ai kan dirkamhtu le hnin tiang lam a kan hruaitu nangmah na si caan seh lawmhnak bia kan chim. Hmailei zong a kan dirkamhtu lam a kan hruaitu nangmah hong si ko. Khrihfabu chungah rianṭuantu upa Bawipa kan zoh hna hmanh ahohmanh hi Bawipa dinnak le felnak tlinnak a ngeimi hohmanh kan um lo. Bawipa sihmanhsehlaw Bawipa Khrihfabu ah hruaitu dirhmun ah Bawipa na kan dirter tikah kan sining kan dirhmun hi Bawipa kan rin hrimhrim hlah. Thazaang kan pe canak ṭhawnnak kan pe ke lo hnu lam kan dirkamh. Khrihfa upa kan si zongah nu upa kan si zongah mino upa kan si zongah dawtu kan miakmi kan Pathian mission Bawipa an kan hruaitu upa an si zongah Bawipa nangmah nih theinak hngalhnak rianṭuan khawhnak thil ti khawhnak na kan pek i Khrihfabu ca ṭhathnemnak santlaihnak kan neih khawh cio nak hnga ding caah na sinah thla kan cam. Bawipa nangmah nih pumpak cio kan nunnak na thlarau in kan thuam law nangmah nih Khrihfabu kan caah kan dirkamh ko ti hi na sinah thla kan cam. Khrihfabu na dawtu kan biakmi kan Pathian saduh kan thahmi thil tampi um cu chungah cun ECBC Center sak hi Bawipa a si. Nini tiang Bawipa nangmah nih lam na kan hruai kar na kan hlanpi caah na sinah lawmhnak bia kan chim. A tawlreltu le satu hna zong i khawn a dennak zeihmanh um lo tein i liam a khuainak zeihmanh um lo tein hin tiang lam na kan hruai caah Bawipa na sinah lawmhnak bia kan chim. A tang rihmi zong Bawipa a um caah hi Bawipa an cawlcanghnak le an rianṭuannak ah hin i khawn a dennak ti sualnak palh sualnak um sualnak hnga lo Bawipa nangmah na kut ah kan chap. Ani caan a phak tikah na sinah lawmhnak bia kan chim khawh nakhnga Bawipa nangmah na lam kan hruai le kan dirkamh ko ti ti zong na sinah thla kan cam. Dawtu kan miami kan Pathian kan Khrihfabu chungah hin Bawipa nangmah na thluachuah tampi na kan pekmi chung in fanu hna fapa hna hi Bawipa tampi kan hmuh hna na sinah lawmnak bia kan chim. Kan fanu hna kan fapa le hna nunnak hi Bawipa nangmah na kut ah kan cham. Kannih miphun hi a bik in Bawipa fanu hna fapa hna ka an ca hin kan hmur kan ka kan lei kan dang in kan nunnak in thil ṭha a langh kho i Bawipa cawnpiak a thiammi kan si lo. Bawipa sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih fanu hna fapa hna lungthin chungah rian na ṭuan i Bawipa bochan awk tlakmi hngatchan awk tlakmi fanu ṭha fapa ṭha an chuah khawh nakhnga ding caah te le fa vialte hna nunnak Bawipa nangmah na kut ah kan chamh. An ke an or an hnuam hmai an pawngkam ah hin thil ṭhalo tampi um hmanh seh nangmah na min an tei khawh nakhnga ding caah le nangmah na min an hrial khawh nakhnga ding caah thlarau cahnak thlarau ṭhawnnak Bawipa nangmah nih pe cio hna law na dawtnak theihnak na dawtnak hngalhnak in nitin te an cawl an cangnak Bawipa rian an ṭuannak le sianginn kainak cio ah nangmah na min in lawmhnak a hmumi si hna seh ti hi an caah thla kan cam. Dawtu kan miami kan Pathian siang e kaimi vialte. vialte nih siang an kainak ah na min in teinak hmu hna sehlaw nu le pa lunglawmhter hna sehlaw a bik in nangmah lung in lawmhter ko hna seh ti hi tu chun ah hin na sinah thla kan cam ko. Dawtu kan biakmi kan Pathian kan nu le nau pawimi vialte hna an ca zong ah thla kan cam. Nini tiang damnak na pek hna caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Zeimawzat cu fanu ṭha fapa ṭha thluachuah nan kan pek caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Bawipa nupa chungah a tang rihmi Bawipa nau te le fa vialte hna zong hi a caan a phak tikah kutke pumtlamtling tein fanu dawh fapa dawh kan hmuh khawh nakhnga ding caah na sinah thla kan cam. A pawitu kan nu le vialte hna zong nangmah nih thisen thazaang cahnak ṭhawnnak pe hna law damnak pe ko sawh hna. Tu chun ah hin na sinah thla kan cam piak hna. Dawtu kan miami kan Pathian, kan Khrihfabu nih mission rian kan ṭuannak a theitu hngaltu nangmah na si. Minung lei kam kan lung a dongh caan a um, kan tha a chiat caan tampi a um. Sihmanhsehlaw hi mission rian kan ṭuannak hi Khrihfabu nih teinak kan hmuhnak si hram selaw, Khrihfabu kan thazaang si hram ko seh. Khrihfabu kan i lawmhnak si hram ko seh. Mission rian kan ṭuannak hin Bawipa nangmah nih teinak kan pe ko. Kan dirkam ko, thluachuahnak kan pek piak ko ti na sinah thla kan cam. Dawtu kan biakmi kan Pathian. Tuchun ah hin kan Khrihfabu caah hin chim ding tampi a um sihmanhsehlaw kan chim thiam lo. Kan chim kho lo sihmanhsehlaw kan chim thiam lo le kan chim khawh lo zongah kan caah a ṭha bik a theitu le hngaltu nangmah na si. Khrihfabu member ngakchia bik upa bik tiang kan nunnak hi Bawipa nangmah na kut ah kan i chamh. Na kut nem in Bawipa na kut za kan chan law damnak canak ṭhawnnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah le na min in daihnak lawmhnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah le nangmah lawmhnak nun kan neih khawh nakhnga ding caah Khrihfabu member ngakchia bik upa bik kan nunnak nangmah na kut ah kan chamh. Tu chun ah na salpa hmang na thawngṭha kan theih lai dingmi zong hi Bawipa nangmah na kut ah kan pek. A hmur a ka le a leidang nangmah nih van hmang. Khrihfabu kan ca thlarau ti lungawl ah van hmang law a zawmi nih kan damnak Bawipa lungre a theimi nih Bawipa hnangamnak lawmnak kan hmuhnak dawtu kan biakmi kan Pathian thlarau ah lawmnak a nei lomi nih thlarau ah lawmnak kan neihnak thlarau ti le rawl ah a can khawh nakhnga chimtu hmurka leidang van hmang law nang nih thlaw van chuah ko. Tu cu na sal santlai lo Khrihfabu ca thla ka cam aunak aw hi tling lo hmanh seh nangmah nih a tlingmi ah ka cohlan piak law thlaw ka chuah piak ko sawh ti na fapa Jesuh min zaangfah thla kan cam kan Pathian. Amen. Caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian min thangṭhatnak um ko seh. Mi tampi nih cun keimah hi a ka thei lomi zong an um men lai. Ka min cu an theih ko lai natein USA ah hin zeitin thla kan ṭhut dir ning si timi zong a thei lomi hi kan um pah lai caah tlawmpal te cathiang kan rel hlan le thawngṭha kan hrawm hlan ah tlawmpal te chim ka van duh ta. Tampi ka lawm caan ka petu upa nan cungah tampi ka lawm timi kha pakhatnak ah chim ka duh. Keimah cu 2009 May thla na 20 ah Houston, Texas ah 2009 May thla na 20 ah Houston, Texas ah khin a pha ve mi ka si i cu kan phen lio ah cun Laimi hi mi tlawmte kan si. Lai cha zong um lo vei ah GBC kan ti an ti i Kawlmi he Karen Kaya cun Kachin Laimi dawng hnih thum te hin mah ka hmun khat te ah biak nganpi Mirang biakinn ah cun kan hrawm hna i cun member rak la ve mi ka si. 2010 ah Michigan Battle Creek in Reverend Van Thawng Lian kha Laimi upa hna nih a kan lakpiak i cu Khrihfabu an dir i cu Khrihfabu chung cun a thu a dir ve mi ka si i 2018 July thla ni 30 ah khan hika Columbus khua hin a van i ṭhialmi ka si. Hika khan kum saupi ka um i hika hin ka van i ṭhialnak zong hi caan sau lo a si. Mavan ṭha tuk ka si timi kha chim ka duh. A ruang cu hika ka van i ṭhial tikah Bawipa nih thluachuah a ka pek i khuasak tuntuknak a pawcawmnak ah hika khua hi Mirang lawng te a tam deuh cu Mirang lawng te si. Minak zong ka hmu tuk hna lo. Texas hna cu minak khi rel cawk lo. Spanish rel cawk lo. Rian a har ning har ning hi khuaruahhar bak rian a har. Zeitluk i BA MA simi zong hi fang sri le pia 25 hna fang riat hna do rian ka tuan. A har taktak ka si khuasak tuntuknak ah. Kan umnak khua Houston khua ah hin khualipi taktak cu si ve natein cuka khua ummi cu atu Ohio zong ah hin tampi ka hmuh. Pumpak aircon kan hmanmi innpi khi Houston chuahmi company deuh khi tam tuk ka hmuh ka. A ngan taktak a hlan ah cu khua chung ah cun a um le khua chung cu lam nai te khan a um le zapi nih khan kan ṭuan. Cute cu kan i cawmnak si le 2017 ah khualengpi kan ṭhial mi nih 45 hrawng hlatnak bak ah traffic tam cu nazi pakhat chung mong bak a si. Met cu Kawl he Lai he te cu kan ṭuan i kan pawcawmnak kha mah kha si. A harsa ngai khi micheu kan ca khan cun a si rian le har le a zeiti song ah ṭhial ding in program kha ka timh tikah Dalat ka ti, Indiana ka ti, ka far le ka chung ka the ka na ruah tikah khan a har tuk biachahnak a har tuk ṭhial ding hi timhmi le ka nei fawn cang ṭung. Khua kip ah hin ka phaknak khua hi tampa zeicahtiah motor truck ka mong i ka Columbus zong tampi vui tampi ka pha, Dayton zong tampi ka pha. Ka vak ngai, khua ka zoh, ka cuanh ṭhial ding kha kaa timh ve tikah khan biatak ding khan khua hi ka ngia ve. I hika khua hi a si la timi hi a donghnak cem na li hrawnghrang ai duh bak ka hin ka khua hi ka thinlung ah ṭhial ding um ko. Ah, Bawipa hi a tin zong kaa tinh bal theng lomi, hmuh zong ka hmu bal lomi, zei ruang ma si i palh sual a har tuk le ti kan ti. Thla zong biatak te kan cam i kan nu he zong siseh bia kan el, ka chung le khat he zong bia kan el, ka khuami hna zong na hei timi cu ah na hrut maw zei ruang thla Columbus khua cun na ṭhial la, na chungkhat man um, na khuami an um ti. An chim cu a hmaan bak ka ti ve, ka chungkhat zong hi an um bak ve lo. Ka chungkhat naihniam tikah ka nau le atu i Mary te nupa cun Mimit Sui te chung ka nau le hihi ka theih deuh cemmi si i amai pehtlaihnak te in a phaimi zong ka si an cung zong ka lawm tuk timi zong kha a chim ka duh i an timi cu ah na hrut ma zei hme ka na chungkhat zong um lo mi zei na tuah lipalung mi zong ho hmanh um lo kan tlang kan peng tlang mi an um lo zei then va tuah ma cu ramtang mah lawng ramvai mi pe na lawh ko lai cu ti zong ah kha timi tampi an um sihmanhsehlaw ka vialte kha tette khan tabu in chim ka duh caah khan ka van chim mi si. Sihmanhsehlaw Pathian nih ka thinlung rian ṭuan i hika ka rak ra i Pathian nih thlua ka chuah ka phak cang kan keimah nih rian ko lo dawtu hawikom tampi nih rian na lungre thei lang ka ti thlang ka campiak rian ṭha te zong ka hmu GIC te hna hi Texas Texas kan caah ahcun rian ṭha taktak ka si ka ti rian ṭha taktak hi ka lunghmuih tuk i cucang cun dawtu hawikom nih an ka luh ve i keimah thiamnak le thil ti khawhnak zi thin nei bak loin a lut ve mi ka si. Pathian nih lam a ka hruai i ṭha tein permanent tein rian zong ka ṭuan i nihin tiang ah Pathian thluachuahnak le hawikom bawmhnak thawngin inn zong Jakob pa nih a kan cawkpiak, inn zong kan cawk khawh. Pathian thluachuah a si. Cu lawng hmanh si loin capo biatak pa ah ṭhalei cung nu sin tuzing kha ka chim, tuchun ah ka chim. Ṭhalei cung nu keimah hi mavan ṭha cem ka si ka ti. Zei hme Emily pa ti le zei ruang tiah hika biakinn ka phaisa ka chawva fangkhat hmanh tel loin hnangam tein aa pum khomi le thawngṭha ngai khomi le building zong siseh a million million dihmi kan pale nih thlan-camnak le Khrihfabu nih chawva rianṭuan thadit in an hmuhmi chawva bak he chat an thawh khawh chung an thawh i an sakmi chungah kanmah hna hi zeihmanh bawmh lo le zeihmanh thazaang chuah lo tein kan hman khawhmi hi cu ee kai lawm tuk ti zong ka chim i Pathian zong ka thangṭhat. Cucu ka thinlung taktak a si. Cu lawng hmanh sihlah tuzan lei caan ah ka tha chia nemmam lo. Kan chairman a ti bantuk khan Emily pa hna vei ah caan ma bantuk caan tin har ngai i Khrihfabu hna tam deuh na van na pum kho seh thawngṭha chim seh timi hei ka dawt tuk caah mi khi si ka lawm tuk samet si law hi pali nga te kan hei si ko zongah online a kan zohtu dawtu ECBC Khrihfabu le hawikom dawt vialte hna nan cung zong ka lawm hem tuk caan ṭha ka timi zong hi kai lawm tuk. Kan nu nih a ka timi cu ah Houston am na rel a ka ti cu Houston am na rel maka na tim tak ko la maw a ka ti ah tuk mi chim cu Houston zong cu ka ti khawh tawk ti cu caan cu ka chim pa ve ko si te ma cu ka ti Houston hi ai dang hi hika hi cu pastor pahnih an um pastor pahnih pakhat a simpi lo cu pakhat um a ka ti Khu ruat le ah hman bak ka ti. Le zeitindah Bawipa nih khua kha na pastor ti zong cu ka lungthli ti cu ka van bochan pah ko hna na tiin an dam veve lo ai. Da i an dam lo mu cu ka ti le ah Khrihfa upa zong khi a fit bak mi si hi vai chiar mi zong khi Bible siang zong ṭha te kai ve mi Bible hrilhfiah zong a rel kho mi a chim kho mi si hi nan position te thleng u ke lai tiang kha ka ti caw ah cu bantuk cu position thle keimah chairman tlei na thawng ṭha chim ter hoi zong a dola lo si lo si le chairman zong si upa dang dang chim kho mi ka he num hi nangmah hna cu dai ti khin um ko ai capo zong hei ka ti le a zei si caan ṭha hmu i kan chairman tin sa na har tuk ca cu hi hi kei ka caah cun hika i constitution le bylaw chuai ning te ahcun tham khat te si ca tham khat chungah hin ka tuan bia ṭial bantuk si ka ca zei ti zong vui dang ah ka tin sual hmanh si le upa dang na ti bantuk ka thiah te ko hna la le tuten cu chim ve ko ning ka ti ka thiam lo bupi le ka chambau bupi na hmai ka dir bu in ve ah ka van tiam ve nak si i ka chim sual mi le ka pelh sual mi le a phi ka chuah kho lomi hna um si ahcun Pathian sin thlacamnak le nanmah pumpak in thazaang rak ka pe cio ve u timi kha ka hmai ṭhi zong a sau ngai mah kha ka van chim ta duhmi si saupi ka chim la lo tawi tein ka chim lai i ka chim i hi chun ah kan za tein thinlung tak tein i hrawm ṭi hna u sih thinlung tak in thlacamnak ka bawm u sih timi te kha chim biahmai ṭhi zong ka van duh i kan zapi te i ruah ding in chim ka duhmi cu Kan rel sa lengmang mi tete khan si ko. Philippi ngan pali, a hme pali in paruk tiang Bawipa chung i nan nunnak ah khan i lawm zungzal ko ti kan duh hna. I lawm ko tiah ka nolh ṭhan rih ko lai. Mi vialte sinah nemnak tein va um u. Bawipa cu Tuan ah tuan ah a ra lai, zei thil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u. Thla nan camnak ah Bawipa cu nan herhmi kha hal u law nan hal tikah lunglawm lunglawm tein hal zungzal u. Amen. Pakhatnak, pahnihnak, Matthai ngan pakul a hme paruk in 27. Sihmanhsehlaw nannih cu cuticun nan si awk a si lai lo. Nan lakah pakhat pakhat nih ngan a duh ahcun nan sin nan sinum a si awk a si. Ahohmanh pakhatnak si a duhmi nih cun sal si awk sal si awk a si. Pathumnak Genesis ngan 21 17 18 Pathian nih ngakchiapa a ṭah cu a run theih i vancung in Pathian vancungmi nih Hagar cu an vun chawnh i Hagar zeicah zeicahdah na lungre a theih? Na thinphang hlah, Pathian nih ngakchiapa a ṭah kha a theih, a theih cang. Tho law, va cawi law, va pomh, a tefa hna cu miphun liannganpi ah ka ser hna lai, a ti. Cathiang kan rel Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Si, si hi kong he ka relmi kha hmun thum ah ka rel i kan ti kho tawk tein Pathian sinah thlacam bu tein ka biahram bantuk khan nanmah cio ti zong ser man u law thazaang la cio timi kha chim ka van duhmi hna si. Nihin hi a sunglawi tukmi zarh a si. Zeicahtiah tuanbia pungsan van kal ko si law United Kingdom British ram i rak ummi Pilgrim miphun le Puritan timi miphun hna England ram in American ram an rak rat i 1620 lio i caan ah an rak ra i North Atlantic Ocean chaklei rali in pathui an i ṭhan van zoh zong ah khin tinbawn an van honnak ka mitthlam ka hei cuan tikah khin kanmah Laimi kan sining hi pe a khah a khah pah ko hi timi hi ka thinlung um caah kha kha tuanbia bantuk te in lak ka van duhmi si. Cun ha miphun cu 1620 in an rak ra i Massachusetts chaklei state Plymouth timi khua rilikam khua te ah ne ah rak lai i khua rak sa ve mi an si i 1621 hrawnghrang an rak rat lio ahcun a pikpak ti an rak ra i an rak rat lio ahcun minung 100 ah 48 an thi timi si. Kei ka relmi hi a va hmaan hmaan lo ti hi a ruah ka thei ve lo, zeicahtiah catial thiammi nih ca an tial tik ah hin phun tampi zong a tial caah khan ka chim duhnak tu kha thei thiam piak u law. Minung tampi zong an nunnak rak liam, a kik tuk kik tuk, harsatnak tampi an rak liam, an rak tong, an har cio. Sihmanhsehlaw kum sau nawn te ah a rauh tikah cun amah miphun lawng si lo miphun dang te hna zong kha an rak ra hna i state paruk ah pine paruk ah hmun khan la cio hna i an rak um cio ve hna. Culio ah rak ummi hna cu Rest India miphun, India miphun kan ti lengmang mi hna nih khan lunglawm tein an ti khawh tawk an rak don ve hna i an ti khawh tawk tein an rak bawmh ve hna. I cucu nihin ni tiangah Pathian sinah England ram ah Laimi bantukin biaknak, zalonnak, Pathian thangṭhatnak an hmuh khawh ve lo le an ram a har ve ruangah hika ram ram ṭha si ko timi ruahchannak nganpi in American ram an rak fuh ve i a rak ra ve mi an si i cu thinlung an put cu thinlung neih bu te le cu thinlung ruat bu tein thlaikheu an cinmi chawleva an hmuhmi cu Pathian sinah lunglawmhnak raithawinak khi an rak tuah tawn. An rak tuah tawn i anmah lawng si hlah ee, a dongtu hna le a zohkhenhtu hna miphun Rest India miphun he Pathian Pathian sinah lunglawmhnak bia tirawl an rak na hrawm tawn. I zeimaw caan ahcun a caan caan te ahcun hmundang hmundang ah khan tu ka chim sa bantuk te khan an rak hmang ko i hi kong hi vai nih catial thiam journalist kan Sarah Josepha Hall nih kum 40 reng lo hi cozah nih a ti hmet khawh nak ding le American ram pumpi ah hmun khat te i hihi a sunglawi tukmi Pathian thangṭhatnak zong seh Pathian sin lawmhnak bia kan chimmi zong a si caah sunglawi tukmi si caah kum 40 reng lo pi hi heh chat ca a ṭial thawng a thanh i a donghnak ah 1866 le kum ruk le kum thum ah President Lincoln nih Tayowin tiin thawng a thanh i nihin ni ah a tawinak chim ko sih nihin ni ah cun Laimi lawng si loin US ram chung ummi miphun vialte nih hmunkhat te kan hman khawhnak a si timi te zong kha chim ka duh. Hi kong he pehtlai in tuzan lei caan ah chim zeidah ka duh ka ti si ahcun kan pastor, senior pastor pa zong na umnak na sizung chung in hi thawngṭha ka chimmi hi le hi tahchunhnak le hi tuanbia ka chimmi hi rak ka hmu kho lo ka lawm tuk hnga sihmanhsehlaw kan duh bantuk in thil a kal lo caah tuzan lei caan ah hika a tlang thiang kei ka van dir ka van chim ve te khin ka mithlam na cuang zungzal. Zeicahtiah Thanksgiving Day nihin Sunday hi cu hlan ah cun sunglawi tein tuanbia dawdawh na rak kan chimh. Bible caan thazaang ṭha thazaang tampi na kan pekmi ka hmuh tikah kei santlai lo a salpa nih tuzan le caan ka van dir ve ka van chim ve te khin ka mithlam na cuang. Pathian tu nih damnak kan pe seh. A rauh hlan hrimhrim ah Khrihfabu le chungkhar ah tonnak Bawipa nih kan pe ṭhan ko seh timi zong kha hika hmunhma tein ka thlacamnak a si timi zong kha chachiar senior pastor le assistant pastor le chungkhar nan sin zong ah cun lawmhnak bia hi capar in pehtlai in chim ka van duhmi si. I cathiang ah khan van kal ta u law Bawipa chung i na nunnak ah khan i lawm zungzal ko ti kha kan duh hna ti. Hi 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 cathiang hi Bible thiammi hna le kan sayate hna le thawngṭha chim tampi nih an chim lengmang mi si. Pathian salṭha pawl kha thong chung um lio ah Philippi mi a dawtmi Philippi mi hna khua hna sinah ca a kuat i a chimmi bia kha si. Hihi zumtu nang le kei kan caah hin a thazaang a thar la ṭhan u si ti ka duhmi cu Bawipa chungah na nunnak ah khan i lawm zungzal ko ti, ti hi lawmh timi a phun tampi le ral i tuk ruangah ral tei ruangah lawmh zong kho kan fale birthday cong zongah lawmh um kho innpa sakthang nih kan thiam lonak kan hngelh lonak ca kan rel khawh lonak kan theih lonak bil kan i pek khawh lonak a phunphun ah innpa sakthang seh pastor seh hna seh sin i a kan bawmh i kan i lawmh zong khi lawmh ṭhiamṭhiam khi si. Sihmanhsehlaw hi cathiang nih a kan sawh duh taktak mi keimah nih ka hmuh ning le ka khansa ve ning a dik ti cu Bible siangkai tak le degree a lami le hrilhfiah tampi a relmi si lo tikah ka chim kho ve lo. Ka palh sualmi na ngaithiam law ka pom ve mi le ka hmuh ve ning ahcun Bawipa sin na nunnak kha i lawm zungzal ko a timi hi hei tuak ve hmanh. Hoi dawt kan fanu kan fapa Keng hna an van luh. Kan fanu kan fapa chimh hna an van ngeih lo. Bochan awk tlak minung an van si lo. Ruahchannak nganpi he kan cawm kan ken hna kan zohkhenh hna. Sihmanhsehlaw nu le pa duhning le Pathian duhning in an van an um lo tik i sualnak lam an kal si ahcun i lawmh a har taktak ka si. A lawmh a har taktak. Khrihfabu kan hruainak zongah Khrihfa pa hruainak, pastor nih a kan hruainak, mino pa hruainak, nu pa hruainak chung zongah khan i lawmh khi minung kan si caah a har tak. Zeimaw caan ah na lungfahnak tampi um ko lai. Na ngaihchiatnak a tam tuk lai. A tam tuk ve lai. Minung cu a tlingmi kan si lo. Sihmanhsehlaw naa lawm kho maw ti hal u si law a caan cu naa lawm lai, a caan ahcun naa lawm kho lo hrimhrim ko lai. Sihmanhsehlaw hi Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu zei thil kan ton paoh ah khan i lawm u ti. Pathian min thangṭhat ko seh. Hawidawt, pumpak na nunnak cio ah na chungkhar piatana zong a tam tuk lai. Na Khrihfabu piatana zong a tam tuk lai. Na duh hoih zong in na kan hruai kho la lo. Na duh hoih zong in na chim kho la lo. Na lawm kho maw timi ka chim ka duhmi si. I hruainak le Khrihfabu kongkau ah minung a simi paoh le hruaitu a simi paoh nih cun vision, strategy, leadership, vision le strategy le leadership cu aho paoh an nei ko lai. Khrihfabu chung zongah kan pa le ka vice chairman, church chairman, pastor, mana upa, Sunday school sia siamah te tiangin Khrihfabu caah ruahchannak cu thil an tuah hlan an nei hrimhrim ti cu ka zumh. Cu ruahchannak an neihmi cu zei ta hoi thla ka ṭuan lai, zei thun ta skill ka lak lai, zei ta hoi ta knowledge ka lak lai timi cu ruah awk a ṭha an ruat hrimhrim lai. Cu lawng si loin hruaimi hna he zeitindah leadership zeitindah leadership kan neih khawh kan hawikomh khawh lai timi cu an nei hrimhrim lai. Neih ding phu hrimhrim zong si ko. Sihmanhsehlaw kan minung sinak le kan ruahnak le ca kan relnak le kan thiamnak kan hngalhnak lawng kan ruah si ahcun hall hi a neih sawhsawh lawng kan nei la le bia kan neih sawh lawng kan nei la a donghnak ahcun ngaihchiatnak a chuak kho ding si kan lawm kho hrimhrim la. Cu vialte kan lawm khawhnak ding cu a pakhatnak cu Jesuh kan Pathian si min thangṭhat am ko seh. Bawipa lawng ah khan kan lawmh lo lawng ah khan cu vialte zong kha a tlamtling kho. Ca cun kan biakmi kan Pathian sin i i lawmh timi hi a har taktak khi a si. A har taktak khi a si. Atu ka naunu vei nih Suilen nih tunai kha a van sak le mah kha tampi ka rih. Damnak kan hal lio caan hna ah ngaihchiatnak hna kan pek, thihnak hna kan pek. Khing hi nang le kei kan zumhnak a der si ahcun zeitin kan lawmh khawh lai? Da nai ah Dalat ah COVID-19 in ka ṭang a thi ve i kanmah zong kan zawt tuk lio si caah va kal ve ding a zei ti zong a thi le si caah ka dam ko cu ka kal lai tiah ka ti i ka tim. Vanlawng lam zong ka booking la tiah ka van i tim. Kan nu dam lo, kan fahniang te dam lo, ka naupa dam lo. Ah, sa kho ni lo te zei ti awk ṭha ka ti. Ka ṭang nih a rak timi cu kai kai cu ka thi ko cang lai i an bawhter ve ani hi zarh hnih sizung chung a um. A hlan ah a zawtnak cu kel in a zawmi si i zarh khat vui hnih lengmang kha kel aa ṭawl pengmi si i zawtnak da van tlak ti kan chungkhar an zaw viar vi le dang cu an dam ko. Anih tu kha cu makhan a van tlak ti khan a fak taktak cu a zeitin hmenh khan a vei awk um lo. A thih hlan te ah ka ni na va zoh i chimmi cu tluangbawi nu ti ka ni cu tluangbawi nu si le tluangbawi nu ka thi ti kan rak ṭap hrim hlah ti rak ṭap hrim hlah. Hla rak sa law na fale he hla na fale he hla rak sa law Bawipa kha rak thangṭhat ko Bawipa kha i lawm ko ti kha a cah ta. A ruak cung ka ni nih hi bia chim tik hin online ka hei zoh ve i Facebook an van thlah mi ka zoh i ka mitthli a tla. Kha ka ding ka si. Ngaihchiatnak fak tuk kan ton zongah i lawmh tim cu a har tuk ko nain kan i lawmh ding hrim ka si. Pathian sin kan i lawmh ding hrimhrim si timi te kha chim ka duh. Cucaah cun Cathiang nih Filipi ngan pali a hme pali paruk i ka relmi atu ka van relmi Bawipa chung na nunnak hi i lawm zungzal ko ti kha kan duh hna ti tikah tiah ka nolh i lawm u tiah ka nolh ṭhan rih ko lai. Mi vialte sinah nemnak tein va um u. Bawipa cu tuan a ra lai. Zei thil kong hmanh lungre thei in um hlah u. Thla nan camnak Bawipa cu nan herhmi kha hal hlah u law nan hal tikah lunglawm tein hal zungzal u ti. Ngaihchiat zeitluk i harsatnak kan pastor pa nih a chim tawnmi cu vawlei kan nun chung hi kan nun chan hi piattana phisin lawng si timi a chim an ti le kei cu ma bia chim lio cu ka thei lo sinain ka hawile nang ka chim le ka uar taktak mi bia si a hmaan taktak ka ti minung nga ngai hi ka ti nuamhnak zong hi vawlei hin a tling kho bak lo motor kha kan pha rih lo le motor kan nei la le kan nu hmai ka thuter le ka fanu kha hnu ka thuter ka mongh la le motor tha zong hau lo motor chia te kan mongh la ze kan kai la le cute cun biakinn ah kan pa faria kan nu faria in kan pum la le thawngṭha bia kan ngai la le cucu a za ko ka rak ti a tling ko ti taktak ah Bawipa dawtnak motor kan van cawk kan van nei le a tling nemmam lo ka mi ni pahnih lawng a daih ka hei kel ka hei kir le dih motor ṭha ka duh ṭhan ko inn lo ṭha ka duh ṭhan ko mah ca cun mah cu motor ṭha le van cawknak ah le credit an ti bill peknak a ti rian kong si a har taktak khi a si lawmhnak he a tling thlu hrimhrim lo innpa chakthlang hna nih a kan bawmhnak le kongkau hna hi na lawmhnak hi a tling thlu hrimhrim la lo ca cun cathiang nih a kan cawnpiak bantukin zei thil ni ni ah assistant pastor zong siseh senior pastor zong siseh an chungkhar an damlonak Khrihfabu cun a tlun tik zong ah hin i lawm ko hna usih, thlacam ko hna usih. A sam ah belte tu in cun lungthiang te le keimah ka hmuh ning te chim ve ko ning law ka chim sual mi ka ruat thiam mu biachim holhrel keimah duh ning chim thiam mi ka si lo caah kan chairman atu chim mi bak kha ka ruat kha kan pa le hna nih cincik thla kan cam hna lai thlacamnak kan nei la ti si minung 28 hrawnghrang ma si zako pa nak chim kha 28 hrawnghrang ti le Keimah ka ruah ding cu 28 thla na khan mi ni panga hrawnghrang lawng caan kan nei la ti bak ka ruah. Zeicahtiah kan sining kan bo ni ni lasi kan tonmi thil ka zoh tikah ka sining ka ruah tikah khan mi ni panga hmanh ke ka ting lo keimah hmanh ka ting lo ti ka ruat aw. Sinain 28 lawng kan si ko. Ya. Cathiang nih Bawipa i lawm zungzal ko ti cia kan lawm ni halo maw ti. Ruah lo ko hi ṭha bak lo. Biakinn chung i kan rat sawsawh i thawngṭha chim sawsawh kan ngeih ding nak kan cun kei cu kan kan nunnak kan lak ve huaha ṭung lo khin cun kei cu kan chin ah kal i ram hna veih mei khi kei cu a uarmi phun khi ka si lungthiang tekin biakinn sung kan ratmi cu hawikom i hmuh le hawikom i chawnhnak khi si lo thlacamnak hmun bak khi zong khi si Kan thinlung zong biakinn si ve tikah hi ECBC Khrihfabu nih nihin tuzan lei caan nihin ni vawleicung nih a ṭih tukmi COVID-19 a zawmi tampi kan um lio caan thlacam caan bak khi si thlacam caan bak khi si. Atu ah kan upa hna le vei nih meeting kan nei hna le kha zeitin thla pum khom lai maw kan ti online in kan chat chairman nih a veng kan ti le a cheukhat nih online si ko seh a cheukhat nih bia meeting nei ko hna seh an ti. Khatalei ka ruah cun hi meeting an nei la le an chuak te ha maw mi hi online timi hna kan hei um pa le mi hi ka ti. Meeting kha cha chairman nih kha si zong ah zei ti zong ah kan tong hna lai biatak te meeting kan thun ti le kha online in si ko seh tiah kan ceih ko la tiah timi pe kanmah pe kha kan dong te kan chuak le cha chairman nawl ngeih nih a kan chimmi tang te khan kan kan thu kan dir le bia kha u le nau taktak le Khrih ah unau tak kan sinak langhternak tein tlamtling tein bia kan ceih khawh i nihin tiang hi, hi dirhmun kan dirnak khi si. I ka hei chim duhmi zei si ti si ahcun kan nunnak lamthluan ah hin i lawmh timi hi a har taktak. Na hawipa, na hawinu nih na duh lo ning thil a si zongah khan ah Bawipa rianṭuannak ah si ko. Nawl ngeih hi Pathian rianṭuannak zong ko thluachuah a si timi thinlung put nei in Khrihfabu hruaitu upa hna nih a kan hruaimi hi kan lungthin hoih a va kal lo zongah khin a ṭhat lei in ruah khi kei cu ka duh pengmi khi si. Cacun Khrihfa upa cung kaa lawmh cemmi cu atu kan meeting khi si ko. Lunglawm te a kan hruai le kut kan thlir le a ṭha bik in khuang khan le a ṭha bik in a kal ko. Khakha kan si awk hrimhrim kha a si timi zong kha Pathian mithmai zoh bu in kan si awk hrimhrim zong ka si. Asinain ka chim duhmi ka van lanh ta deng ka van philh dengmang. Zei a si ti si ahcun na ruk ka lung ṭhat lo bik mi cu na ruk ni kan pa le pawl le kan nu le pawl hika tein thla hall ah thla an cam kha zong kha tu kha cancel si ko lo mu kha hi zawtnak ruangah cancel si. A sunglawi tuk mi si biakinn cu thlacamnak hmunhma si tikah a cam kho lo mi ca a cam kho mi nih thla kan campiak mi hi man pek cawk hrimhrim khi si lo a sunglawi tuk eh si kan hi zong hi kan tlamtling kho ti lo i a zei khom si law upa nih a ṭha tiah kan khan mi chungah Bawipa duhnak tu si ko seh timi zong kha chim ka van duh mi si. Mathai ngan pakul a hme 26 27 Sihmanhsehlaw nannih cu cuticun nan si awk a si lai lo. Nan lakah pakhatkhat nih ngan a duh ahcun nan sinum a si awk si. Ahohmanh pakhatnak si a duhmi nih cun nan sal si awk ding kha a si. Hi cathiang te tlawmpal tein chim van duh ṭhanmi cu tampi ka ṭial ka sermon vei ah tampi ka ṭial ve ko na tein vei ah khi sampi ka chim la lo ka duh ning men hi ka van chim la ka te hin ka nawn bak viar le ka chim kho hrimhrim lo le ngaithiam ko lo. Khrihfabu kan hruainak ah hi bawi hi cathiang hin thazaang zeidah lak kan duh ti sia cu ruah ṭi hna usih ti ka duhmi cu Khrihfabu kan hruainak le Khrihfabu kan zohkhenhnak ah hin a biapi bikmi Khrihfabu pangpar bantukin zawngsung bantuk phunphun a parter khotu cu hi cathiang a si ti hi ka hmuh. Khrihfabu chungah hruaitu kan um lai, a phunphun rianṭuantu kan um lai. Cu hruaitu cu rian cu kha rian tiah a tlaimi tampi kan um ko lai nain kha ah khan keimah keimah thawngin keimah nih ka tuah ruangah timi thinlung put kan neih ahcun Pathian kan biaknak kan palh bak ka ti. Pathian kan biaknak kan palh bak. Tahchunhnak ah Ku Thawng Thawng pa nih hin kan church chairman hin keimah church chairman ka ṭuan lio ah building biakinn ka sak tahchunhnak ah khin hei ruat sulaw a va ruat bel la lo ka theih ko tahchunhnak ka lak bia si. Khi thinlung put Khrihfabu chungah kan pumpak cu kan neih sual si ahcun a hmaan lo taktak mi khi si. Kan neih ding awk zong khi si lo hrimhrim. Zeicahtiah kan tuah bik le kan chim ding bik cu nangmah thlacamnak le nangmah Khrihfabu na dawtnak le nangmah thawng a si pei hi dirhmun kan phak cu ti khin thazaang i pek thiam khi hi cathiang nih hin a kan forhfial duhmi zong a si rua ti ka ruah. A caancaan ahcun nuhrin fa dang cio in a chuakmi kan si, khua dang cio a chuakmi kan si, ra ciomi kan si tikah ruahnak cu a kalh ko lai, ai dang cio ko lai. Sihmanhsehlaw kan ruahnak i kan i fun khawhnak cu kan lakah bawi a simi nih sinum si awk si ding le a nganmi nih sal si awk si ding tu kha kan i thim awk a si timi te kha chim ka duh. Cu thinlung put kan neih si a si ahcun kanmah le chan lawng si la u e. Hi biakinn pi zong hi Bawipa nih thlua chuah lai i a men zong kan piak thlu tak ko la. Pathian nih thlua chuah la le. Kanmah thazaang le kanmah thil ti khawhnak in kan rel i hi Khrihfabu caah rian kan ṭuan si ahcun hihi zumlotu hna sin zongah kal khomi khi si ko. Mah caah cun Khrihfabu kan hruainak ah cu hlan ah ka uar cemmi kan pastor te kan ṭihzah dih hna. Kan pastor te kuttang te ah aho paoh kan ṭhu dir. A sunglawi tuk, ai dawh tuk. Kan pastor te zong Khrihfabu sinah santlai lo kanmah sin hna zongah teidor nunnak an hei neih khawh ning hmuh tik hin ruahchannak tampi hi Khrihfabu cung keimah zong ka nei i nihin ni tiangah hi Khrihfabu member ka sinak in lunglawmhnak tampi ka nei timi zong kha chim ka van duh. Cucaah cun pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak le Khrihfabu caah mino kan si ah Sunday school sia siamah in nubu kan si ah Khrihfa upa kan si ah department dangdang cio kan si zongah cu bantuk thinlung te kan neih i kan dir si ahcun kan tefa hna cu thluachuah an hmu lai i hi Columbus khua chung zongah Sihni hna an chuak lai, min thangthang zong an chuak ko lai timi zong kha ruahchannak tampi ka nei, keimah zong ka lawm tuk timi zong kha chim ka duh. Vawleicung i minthang Thomas Edison ca ka relmi ah khan ka palh lo palh lo Ohio State chung a chuakmi pa si. Amah hi electronic device timi thiri siamnak lei ah minthang taktak a simi pa nih hin kong hi tlawmpal te chim ka cawh ṭhan ka van duh ṭhan. Hi pa hi sianginn a kai lio ah hin a a cawlcang tukmi sia siamah te chimmi zong hi a ngai bak lomi khi si. Ca zong a thiam lo. Zeicahtiah thiam fom lai. Ca zong ngai lomi le nawl ngai lomi cu siam siamah te kut tangah sikan ṭhing ting yi tangah um lomi minung cu zei ca zong thiam khi riang lai. Nawl zong ngai lo. Ca cu sia siamah an lungdong tuk le na khet cu ti. A nu sia siamah a siama nu nih khan ca ṭial ṭial i cabawm chung te khan a khumh i kha Edison na lawi lai na nu na va pek lai ti kan rel lengmang mi hi mi bia te hi kan sia chipa nih a rak ka chimh mi te khi si kan theih cio bantukin na va pek lai ti mah kha a hei pek i inn ca lawi ka nu ha siamah nu hi ca piang pek hi ti le pek a nu nih a rel le carel thiam si lo ruangah Edison cu carel thiam si rih lo ruangah a nu nih ka fa a ka lawm tuk e ka fa siang siamah nu nih pe ca van ṭial le sianginn na kainak chungah nangmah pe thiam cem ni si chimh zong ai cem minthang pakhat khat a chuak ding pe ni si hi an ti cun na nu hi siamah zong si ca cachim a thiam tuk na nu kut tang te na um si ahcun minthang taktak ah naa chuah lai tiah an ti i ka fa sia siamah te nih siaherhnak lungthin nei bu tein keimah kut tangah cacawng ding in an van ka pek i rian an ka pek keimah nih ka fa kan chimh lai aw ti a nu nih cun ah ai lawm tuk ee cathiam taktak pe ka si timi thinlung kha nei ai zumh zakhat zakhat bak 100% bak a zumh a hmaan mi si rua ti a nu cu fim biachim thiam ai zumh mi ah ti le a nu kuttang te ahcun ṭhang i a chim chim tik a donghnak ah vawlei cungah a hmasa bikmi thil siamtu minthang pakhat ah a chuak ko minthang taktak a chuak scientist a chuak a nu a thih hnu ah a nu thingkuang chung a kau tikah kum saupi rauh hnu ah ca a hmuhmi cu hi bantuk ca a kormi bantuk te kha saibawm ti cun a van hmuh i a rel. Kha Thomas Edison nu na fa hi ca a thiam lo tuk ruangah le nawl a ngeih lo tuk ruangah na sin kan van kuat sianginn kan chuah. Cucaah cun nangmah tu nih ṭha tein na fa rak cawnpiak kan cawnpiak kho lo timi kha a van rel tikah a ṭap bak. Zeicahtiah a nu dawtnak kha a thar bak a van theih ṭhan i ka nu nih zeitluk hme a rak ka dawt aw hi vialte kha midang nu khi hei nei ning law a nangmah hi chimh ngai lomi sia siam ah chimmi zong ngai lomi hawikom zia zong a thiam lomi hawikom mi sin a ṭhutdir zia zong a thiam lomi minung tapung ah lut ding hei ti phun biachia hru khin mu an hei ti hnga cu kan hei ti hnga cu kan thin har ahcun a nu nih cu rak ti hrim hrim lo a nemnak dawtnak tein a fa kha a cawnpiak i minthang taktak ah khan a chuak nihin ah zeidah chim ka duh hi kong he pehtlai chim ka duh ti si cun Khrihfabu kan hruainak zong van nolh ṭhan ko ning kan pastor te hna zong hi cuai kan thlai hna ding khi si lo cu ka ti cuai kan thlai bak hna ding si lo Pathian rianṭuantu hna an si kan upat hna kan dawt hna ding bak a si Texas pastor cu anih cu macun sela Khrihfabu te cun a zoh hna te cun a dawt hna hei ti le Indiana pastor cu te cun te cun si hei ti le kha bantuk minung he khin cui kan thlai ding hna si lo a dirtu in kan dirkamh hna ding si zei he dah ka tahchunh mafim mi hna le kan upa hna nih a kan chimh tawnmi cu banhla kung cu a theitlai deuh i a aw deuh thluahmah ti Khrihfabu caah Thla an camnak Khrihfabu caah thluachuah hmuhnak rianṭuannak cu a theitlai ve, awl deuh veve. A awl deuh tikah a dohtu le thang a chiattu le remlonak a tuahtu si loin kanmah tu nih khan tahchunhnak le mi he compare nak tuah lo tein kan doh ve hna i kan dirpi ve hna tu kha a biapi taktak mi cu thazaang kan pek thiamnak a hau. Anih phungchim cu a sau hei ti le anih cu tarin a chim hei ti le Pathian thawngṭha bia hi anih cu a chim hua lo hei ban ti bantuk te hna zong khi a ṭha lo ngaimi khi a si. Zeicahtiah Thomas Edison a nu nih cun a fa sining taktak kha rak ti selaw kha dirhmun kha chuak la lo. Zeicah chim ka duh? Kannih Khrihfabu ECBC Khrihfabu member dihlak kan nih hna zong nih hin kan a kan dawtu, turun a kan cawngtu, a kan zohkhenhtu, nichiar te hika tlang thiang ra i case worker bantukin kan caah rianṭuanmi kan pa le hna hi kan caah an za tuk, kan caah dawtu taktak, bawmchantu tak an si timi thinlung hi nei viar hna usih law pumpak cun holh thiam lo pe kan si cu ca thiam lo pe kan si zei kan bawmh khawh hna la sihmanhsehlaw Bawipa sin tu ah khan lunglawmhnak hi thla campiak hna usih law Khrihfabu ngandam ti ah kan hruai khawh nakhnga timi te zong kha chim ka van duhmi si. Kan tuah khawhmi zei hmem lo thlacamnak dah ti lo cun timi te kha chim ka van duhmi si. A donghnak Genesis ngan 21 17 18 Pathian nih ngakchia pa a ṭah cu a run theih i vancung in Pathian vancungmi nih Hagar cu a van chawnh i Hagar zeicahdah na lungre theih? Na thinphang hlah. Pathian nih ngakchia pa a ṭah kha a theih cang. Tho law, va cawi law, va pom. A tefa hna cu miphun lian nganpi ah ka canter hna lai a ti. Hi tuanbia hi hi catiang hi keimah nih ka hmuh ning le keimah nih kai sermon ning te thazaang ka laknak te ah tlawmpal te ah ka chim ka van duhmi cu hi Genesis 21 17 kan rel hlan ah hin a hnu lei khi tam deuh khi ka rel ah hin tampi keimah keimah ka thazaang ka pe. Hagar timi cu Abraham le Sarah i Egypt minu sal ah an hmanmi si. Abraham le Sarah cu kum saupi Bible Cathiang kan hmuh bantukin kan theih cio bantukin thazaang kan laknak tu si ko selaw a thar in remind kan tuah le thazaang kan van lak tu nak tu si ko selaw van chim ṭhan ko ning law ah fa nei lo caan saupi an um i an pi nu kha Sarah kha a ruahmi cu idea pakhat neimi cu aw sin um nu pe kan neih ko cu mi hi na pi i tuah law hi na pi na tuah khawh in fa na neih cu kan fa pe si ve ko cu ti mi thinlung neih caah amah ai o ah khan makhan kha a pek i fa kha an nei nau kha a pawi a pawi tikah zeidah cang ti si ahcun Sarah nih Sarah kha nih sawh ko teh Abraham ca hin hi Sarah nak a nupi taktak nak keimah hi keimah hi Abraham nih a ka dawt deuh lai. Abraham caah santlai deuh si zeicahtiah Sarah cu nau pawi kho lo, fa zong nei kho lo. Hmailei ah Abraham caah ruahchan awk um lo timi thinlung kha negative hoih kha van ruah ciammam le Sarah kha zei rel ti lo. Nau a pawi, nau van pawi tikah Sarah nih timi cu Abraham hi salnu hi a rannak control keimah ka nih sawh ti. Abraham nih a na salnu pei si fom ko cu a ti i nangmah duh ning te si ko lai ṭhawl ti le an ṭhawl i ramlak ah a vak vai i cu a vah lio ah cun Pathian nih kha van chawnh i Hagar khuazei in dah na rat i khuazei in dah ka kal lai timi na thei maw te bia van hal Pathian nih ka zawn te zeidah chim ka duh khazei kan kalnak le khazei kan fahnak ah hin kan thinlung ruat hna usih ti ka duhmi cu Pathian dah ka hmuh khazei kan hon le khazei ah kan kal ding khi a hmuh cu kan nunnak Bawipa sin ap hna usih timi ka chim ka duhmi si a ti i Sarah sin in ka zaam a ti a rannak in tim law na na sayamah nu Sarah sin kut tang te khan dai te vum a nawl kha va ngai ko ti. Ah, cucu Pathian aw ka theihmi si caah ti a kir i Sarah sin ah cun a kir i Sarah sin ah cun dai ti khin um ko. Caan a rauh. Pathian nih Abraham bia kam bantuk tein ai biakam mi a let bak lo i Pathian nih kum 80 reng lo kum kum 100 hrawng a sin ka theih van a palh hlah maw? Mah ahcun Isak cun van neih ve i neih i Hagar na neihmi kha Ismael tiah min an sak i vei nih Sarah na neihmi kha Isak tiah min an sak ve i Cuti cu hmunkhat ah an ṭhutdir tikah Sarah thinlung a ṭahnak lawng te kha si. A chuak hmasa tu kha Ismael si fawn a zei paoh a fa lente na celh ti i lente na celh ka mitthlam ka hei suai ah a hei tei deuh la hei nek deuh la upa deuh cu upa deuh si tikah khan a nih sawk thin ṭhan a thin har ṭhan le Abraham thawt a kan nih sawh tuk kan ro vialte Kan fapa Isak co dingmi hi Hagar, Hagar fanu vei nih Ismael nih hin a co dih ding hi ka duh lo, a phung zong si lo tiah a ti i Abraham nih cun a dawt tukmi a fapa Ismael zong kha a thisen a sermi a fapa si ve tik a dawt tuk. Nau a pawi lio, a ṭhawl lio le a naih hnu van ṭhawl ding kha cuai van thlai tik a naih hnu van ṭhawl ding kha a thinlung hin a ṭap bak ve, a celh bak ve lo. A celh bak ve lo. Sihmanhsehlaw Pathian vancung min timi cu Abraham ṭhawl, ṭhawl ko. Tefa tampi keimah ka pek ve lai tiah a ti. Pathian bia theih hnu in a ṭhawl. Ram a ṭhawl i ti thawl tlawmpal le rawl tlawmpal a hei pek i ramlak cun a kal ṭhan in Hagar cu a vai. Dawtmi u le nau hna, nang le kei zong harsatnak thil tampi kan ton tikah hnemtu nei lo le dawtu nei lo le lungrethei vansang au in kan vah kan veih lio ah khin Pathian theih timi zong a har tuk Pathian hmuh timi zong a har tuk. Khi ka West Virginia motor truck ka mongh lio ah ka kal hlan bak hin motor mongh ka thiam ve lo te ka kal hlan bak hin map tha te ka zoh le ka thil chiahnak khi lam a tha maw tha lo timi ka fiang ti bak in ka zoh ka zoh ka ṭih bak a lam a chia tuk lungpang bantuk khi si West Virginia lam khi ma cu sezung thar si le lam han cu ka ṭi am phai bik si lo ah vawlei in cawhmi bak khi si le bak cu ṭhak van ke ding le no man sauh ding khi cu ka ṭih tuk. Ka ruahmi cu thla biatak tein ka cam. Bawipa zeiti sungah nangmah dawtnak thawngin hi dirhmun zong hi ka dir ka tuah khawhmi zeihmanh lo license zong na ka pek caah zeipaoh hi nangmah cung um ko seh. Hi ka lamthluan zong na kut cung kan chanh ka ti. Ka kal cu thla ka cam ko e. Tak tin thla ka cam kal. Nemmam cu cho bak van kai le cake lei van mar khan khi trailer vei nih khin a body pi nih khin cake lei di tlang ha tuk cavor lei ka van kuai la ka ti khan tang bak tla ding ka su cang keimah la kama bak bia ka he azia mi ka ke hlan a mep tha te ka zau lam a chia ti ka thei thla pa tak te ka cam ko mi zei ruang mi mi thil hi Pathian nih a ka tonter ha ka ti Ka lung khi a dong. Ah, truck accident sei tuak men le va thi ning law khei ti va thi ning law hika hmun va lungpang va tla ning aho hmanh thei lo ka ṭih cemmi cu ka thi ka va thi ko lai ka ṭih cemmi cu new in hei chim lai le ke Kawlram mi Burmese Chin Houston ah Texas khua sam tin peng lian kha motor mawngnak ah thi ti hna in ABC New ma sila Fox New ma sila Lai New Lai Media nih ma sila hei chim la le khi chim ding bak ka celh bak lo ka nun ah ka ṭih taktak mi khi si zeidang cu vum rih seh sinei thla zei ruang ka cam ko ṭung ka hmuh ṭung lo mi zei ruang thla ka ke hlan ah ka ṭih tuk ve mi lam si ko i phaisa tampi ka hmuh la ti ka ruah ruangah hi thil hi ka lak i ka ṭin i ka phurh i ngalh ding ka timi si zei ruang thla mi tin ka ton ka ti keimah Pathian cung bak ka thin cu har ve ko sihmanhsehlaw ka ruah lo leng bi ram tang si phone zong zeihmanh chan awk tha lo thingkung tang si marang kha ka hmui sau tak chan hong le motorcycle in hong le mah pa hi ka thiri bak a ka timi a ka ṭeih cang la meithal cu chin chep lo a kan rih cu a A tha bak cang la ma pa nih ka ti. Ka thil si ṭhak si a ka chuh viar cang la ka ti. Ka ṭih ning ka ṭih ning. Thin a phang tuk. Zei tuah bak hnga lo. Ah, a zei sung a ho hlei mi ka va bochan la. Phone chawnh ding minung zong an um lo. Bawipa te au ṭhan ko ding ti kan thinlung ti thla kai cam ṭhan i ka pa nih khan ah hika lam cu nangmah lawng na si lo midang zong hi an tap lengmang si te a ti a ka kirpi i phone khi telephone zung hmet i um le ma ahcun bawtpa kha khei chon bawtpa nih cun ṭhak ka doktu khan hei chon hna hong le a hnu lei a cawi nau ka van sau a hnu lei a cawi a ka dor dor lam ṭha ka chuak i hei kir ṭhan ko. Ka hei chim duhmi cu zei si ti si ahcun kan nunnak ah hin kan nunnak ah hin ngaihchiatnak, lungretheihnak a phunphun kan ton ko zongah hin a donghnak tak cu Pathian dah ti le fuhpenhmi kan nei taktak lo. Pathian hi fuhpenh ko na timi zong kha chim ka van duh ṭhan. Cun hi cathiang ah a kan cawnpiakmi cu khakha van kir ṭhan ning law khakha a hei kalpi tikah ti a dih ramcar lak si oh, ramcar ti cu a si lo ramlak ah ti tikah ti zong kha um ti lo a fapa thi lai kha a ṭih tuk a ti cathiang nih a ṭih tuk i Hagar nih lamhla no meter 150 hrawnghrang salai cu thalkah phak hrawnghrang zat khin tiah a kuawei kha a tahchunh tikah cu hrawnghrang cu salai cu mah kha lungrethei bak in Hagar cu um ve i Pathian sinah khuaruahhar bak khan um. Sihmanhsehlaw Pathian vancungmi nih Hagar naute a ṭah aw kha vancungmi nih Pathian Bawipa nih a theih i ṭap hlah, na ngaihchia hlah, na lungre thei hlah, va kir law naute kha va pom, va cawi, ṭha tein va zohkhenh tiah Bawipa aw nih a van chawnh i ai lawm tuk i cuka pawng ah cun Bawipa nih theihnak views a van pek ciammam le tikhur zong kha hmuh. A fapa ti hal tuk mi a lungre thei tuk cangmi mu tikhur bak kha van pek. A pawng kam le ti cu ti cu hei thanh li cu ah cun ti cu hei din li. Bible nih a ti ning cun tampi cu ka chim la lo. Cuka hmun ah Abraham sinah Pathian nih bia kam bantukin Ishmael zong cu thluachuah tampi cuka hmunhma in a pek i tefa tampi a nei timi zong kha Cathiang ah khan kan hmuh. James Martin nih a rak ṭialmi ca tlawmpal te donghnak ah chim ka van ṭhan ka van duhmi cu donghnak bik si. Pa fa hna pathum an um kha kan leng lai in ti an pa nih kha nihin cu a ṭhu san tukmi taye ya ṭha kan ti lai cu mi thla za ṭha kha kan i cit hna lai i nan ṭih la lo a nuam tuk tabak tabak a lat a zei ma caan ah mi thla bantuk ka hmai na kan tong la ṭih hlah tiah ti ti nan thawh ve ti an kai pa fa na pathum cu khat bak ah cun cit i kha bantuk za ṭha kha mi thla bantuk bak ah chung bak um dik tik hin ṭih lo hrim ka ṭha a fale cu sok bak kan ngah. Pakhat cu a lu ah khun le tabak in a tlaih le chuak put a ke ve ko. Pakhat cu a hmaika tabak in mit a chimh ve. Ṭhutden kha fek te a tlaih. A angki kha a khuh. Zeihmanh ka tawng kho hlah seh ti maka hmai na kha bantuk nih cun a hei tongh tik hna khan ṭih tuk tawng hlah seh ti tongh tik a ṭih taktak. A hniang nu pakhat nih a pa kut ka fek taktak na tlaih le fek taktak aa tlaih le chuak put a ke. Cun ha pa fa nau ci an lawi tik a nu nih bia hal hna ti si. Ka fa nihin na pa nih an vahpi nak hna hmunhma cu kei ka dam lo ka ra kho lo. A nuam maw? Zei thlalawt an hal hna i. Kei cu ka ṭi tuk i vei kaa tlaih i vai tlaihnak pi ka tlaih i ka lu kaa khun i zeihmanh ka zoh ngam lo at ka ṭih tuk sok ka ngah. Ti pakhat nih cave bantuk cu chim a hniang nu te nih timi cu ka nu kei cu zeihmanh ka ṭih ka pa cu a ṭhawng tukmi si i kei ka ca cu vawlei cung a ṭhawng cemmi ka pa a rum zong a rum cemmi ka pa a si caah a ṭhawng tuk ka pa pawng ti bak kum le kei cu a kut bak ka fek tein ka tlaih le chuak phut ka kel makha taze mi thla kha nih khan zeitluk i ka thling a ka zat ka hmai a ka tong zong ah khan zeihmanh thinphannak ṭihnak ka nei lo ti a ti. Hi na pathum ah khan lak ka duhmi cu kan nunnak ah ngaihchiatnak, ṭah aihramnak, lungretheihnak le vawlei kan nun chungah ka biahram ah van kir le biatlang kawm pah in a phunphun in harsatnak kan tong ko lai, kan ing ko lai. Thawngṭha chim tampi nih an chimmi cu tam bikmi cu kan nunnak ah Pathian he naih te nun le Pathian sinah thlacam hi a phi an chuah cemmi si ko. Cucaah ECBC Khrihfabu online a kan zohtu nupa hawikom dawt vialte hna le hika ah ṭihzah awk a tlakmi nu upa an si ah Khrihfa upa an si ah mino media nan si zongah music lei nan si zongah kan nunnak ah hin i hrawmṭi hna usih ti ka duhmi cu atu caan ah lawng si loin hmailei caan zong ah hin fek tein kan zumhnak hi tlaih ko sih. Kan kan tlangtar Joshua 24 a hme 14 zong khi ṭha tein rel i kan thinlung zong ah khin fek tein Jesuh ah tlaih hna usih law a rian hi fek tein ṭuan ko hna usih. Nihin ah keimah caan si, keimah keimah ṭham a si timi thinlung put ahohmanh nei loin nihin si zongah thaizing a si zongah hmunkhat tein amah rian hi ṭuan hna usih law amah fek te tlaih hna usih law thlacam hna usih law amah hal ko hna usih. Kan Khrihfabu ngandamnak ca siseh, COVID-19 ca zong siseh, president election ca zong siseh, a hlei in senior pastor ca zong siseh, a rauh hlan hrim ah Khrihfabu le nupa chungkhar sinah a rat khawh nakhnga le assistant pastor le a chungkhar hna zong dam tein an um i hmaizarh ah thawngṭha zong a kan hramh ṭhan khawh nakhnga fek tein Bawipa kha tlaih hna usih law fek tein Bawipa kha zum hna usih law thla campiak ko hna usih timi te kha tuzan lei caan ah forhfial ka duhmi si. Kan chim hnih chunmi a ṭhami um si ahcun kan zapi ca Bawipa nih thang thluachuahnak tampi kan piak piak ko seh. Tampi ka lawm. Tuchun kan i pumhnak program chungah tluang tein lam a kan hruaitu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Caan a hmangtu nan dihlak cungah lunglawmhnak kan nei i online i a kan talpitu nan dihlak cungah kan i lawm. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Donghnak te ah a thawk te ah khan rak chim ding sinain tuchun kan senior pastor pa a dirhmun he pehtlai te kha ka te hin update van in tuah ta hna kan duh. Nizan a sining te kha si amah lei kam in oxygen kha 90% a um i seh in 65% kha tuzing pahra le cheu hrawng ah khan an pek lio si ti kha a dirhmun te update van in tuah ta hna kan duh. A ra laimi kan nunnak chungah Pathian nih a ṭha bik lam a kan hruainak ding caah kan um hmun cio in thla camṭi ko hna sih ti kha van in sawm ta hna kan duh. Donghnak thlacamtu a um lo caah Pu Ni Thang kha zaangfahnak tein kan pumhnak program donghtertu dingah thlacamtu ding ka van in sawm Bawi Khrih min in Bawipa nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Thlacam hna sih. Dawtnak le velngeihnak khatmi Jehovah kan nih kan Pathian na fale hna hi kan din kan fel ruang le kan ṭhat ruang si loin na dawtnak na vel thawngin tuzing caan zongah Bawipa na biakinn thiang chung minung tlawmpal online in nangmah thangṭhatnak program kan neihnak cungah na thiang thlarau thianghlim nang nih lam na kan hruai i Bawipa na hla thiang kan saknak siseh na sin thlaza kan camnak siseh Bawipa na salpa nih thawngṭha a chimmi kan nunnak dihlak thazaang thar a kan petu caan khawh nakhnga tuzing caan kan caan hmannak vialte zong nangmah nih na thiang thlarau thiang lam na kan hruai bantukin hmailei caan zong atu bantuk tein caan kan hman ṭhan khawh nakhnga ding caah nangmah nih kan ṭhut kan dirnak kan cawl kan canghnak vialte na thiang thlarau thiang lam kan hruai law na sunparnak te Bawipa nang nih kan thuam ko na sin kan halnak vialte hi Bawipa lunglawm tein nang nih kan cohlan piak law na sunparnak a langhtertu na fale kan sinak hnga ding caah kan nunnak kan zeizong vialte na kut thiang ap in khamtu Jesuh Khrih min thla kan cam ko Pathian. Amen.